Ule mkwao former First Lady, Professor Geru Mutalika, ule mwanu, Komanso ule mkwao, Bamba Jabi Muhango, VP North, ule mkwao Gangata, VP Center, ule mkwao Governor, Zomena Gira, VP Center, ule mkwao Governor on sajika ku Central Region abira pano, Komanso Governor akuno ku Central Region and Northern Region, Komanso ule mkwao bambo kwa kaunda. Amenda gwenao nchiro ntaya Itali kwa mbili kuno ule mwano. One of the most loyal people. This ambe kuyankula. Dinena is kuti. I want to address and talk kumpoto. Kuti ine ndi kuthokoza kwambiri. Kuti kuyambira pa agenda Katoto Freedom Park mpaka zana pa nsonkhano kwa mwalandi wa First Lady ndine mwachikondi mwachibale ndikuti zomwe kwambiri. And I really mean this. I really mean this. I'll go back to the South. I always remember the friendship. Imene maonesa anthu ambiri kuhotela anabwera kuzandiona, all of them kuti andipase moni. Ndikuti zikomo kwambiri. DPP oye. Monga nana pa nsonkhano paja. Ine ndi committed to the North. Nifra the North must develop. After 16 September, this special committee for development for the North consists of mafumu, andale, maticha, and wamba onse kuti tikhale pamodzi tione kuti chifukwa chani kuno sikupita pasogolo, tione mavuto ache, ma priority Hatiyambe is short term, long term, and so forth. We are going to do that. I can assure you that for 5 years, there are no Akumpoto listener. Come on, could you take it? Dare to move voted, for 16, please, audience, akabote. Osa de pela osa toba okufoka aye non semkavote kapa antena akuvudika matenge kapa njinga kama pase parado ngata njije malungo matenge aye sakavote chifukwa ife zida zathu ndi vote zathu ni vote. Tikale pia choncho savona ndesanga zimene zachitika 2020. Mukozwa mmene ziko longeka ziko linapita pansi kopya. Nikuona nanga tikuna kwaje kuti pamaiko onse pansi 193 akuti Malawi ndi number 2 pa anthu achisoni komanso anthu omvesa chisoni. DPP oye, anthu andi chisoni, ifo andi njala, alibe manyumba, alibe chuma, akulepha ana kupita ku sukulu, alibe school fees. By the way, kuyamba pa September, ife tikosa school fees up to secondary school. Tichosa zimenezo kwa ndipembe makolo onse pa September tikachisa school fees nikazampeza kholo wina ayi ni mwana pamuzi osampitisa ku school
zathana naye. Oh yes. And I mean it. Mfuna kuti zikona kukhala la anthu ophunzira. Dziko la Singapore pa 1964 linali ngati Malawi. Kwa pano number 1 chophunzira. Aliyense compulsory education, azimayi achikulire ana onse bila ku school. Pakalipo number 1 in the world. Kuposa America, kuposa England, kuposa Germany, for education. So in education, it can number 1 priority, we have the possibility first. Church willing, DPP oye. Ndikufuna kusintha management sa boma komanso chuma muno Malawi. Tifuna kuti chuma chambiri chichoke ku central government kulongwe chipite m'midzi mavile. DPP oye. This year say it kind budget 500 billion budget my district decide kamufra chipatala kamufra sukulu kamufra nsewu ka chan mukide decide kuanza mulembe ntchito anthu apa muzamemo kuli akaini mwai opala ntchito. DPP oye. Imene sizabwino kuti ntchito mupele pano pa chintheke osapita kunzuzira kapena kuwankhala pompa mupele ntchito ndikumanga nyumba anu pano ana anu kwathandiza bwinobwino. That is our plan imene pa chizungu amati decentralization ena amati federation koma the right term the decentralization kuti mphamvu ikuchoka kupita kwa ordinary people. Ndizimene ife tachite ndiye mungana kai ineyo ndinavomera kuimanso chifukwa ndikufuna kuti ndipulumutse dziko lino. Ndifuna ndipulumutse dziko lino komanso timange dziko latsopano. The new Malawi watsopano, Malawi okomera anthu onse. Anthu onse anjoye Malawi. Osati mtundu umodzi, kapa region imodzi, kapena mpingo umodzi, ayi. Tonse tinjoye chifukwa Malawi ndiwa ife tonse. Komanso DPP oye. Ndikufuna kubweza ufulu kuno ku Malawi. Kuti tikhale anthu aufulu, anthu osayenda moopa boma kuti ndikachita ichi animanga ndikayimba internet animanga. Ayi, kuno ndikwathu is our country, tisamaope boma iyayi. Tizikonda boma, tizilemekeza boma, koma osaopa boma ya. Tambula zimenezo. Then amene ndikuti zikomo kwambiri mandilanda tikupita kutali kwambiri ndiye mundilowe ndinyamuke koma ndisanyamuke ndikufuna hono wanga uyu ora andimbe nyimbo imodzi basi after ati nyamuka choncho zikomo kwambiri nonse.